Hantar en mantrao. Sirio et Roland ur vidéo d'or, aze deus Praha, Kerben Tchekia, Prague, makarut, l'air m'avait roariet ar zunman, campionat Europa Rio-Wank. Chetu, deus arre zo entumant da Ace Bla, bete kare zo entumant de Driwer Bla. Pezra o perntud. Perak nem gavon eno neuze peguer e heulian aze on descardis, a gara un tournament a fesson setu-si Inès Bernarnier, a zo chom e bro aon, e club guitre gemo a gideus gouniet aze pider fartien, var pider vid ar poen, be an zo nou fartien aze a hed ar championat, a neuze emañ neke gret de labour, vel just emañ var an en mat, vid be an plas en mat en tournament. Hag ez e velan ma vet ar poen setu emañ en nei plas se zo a renkat avek goude a pevar e ronden, a setu eus eus pider flar a zo gant pevar foen, mos. Setu. Diom dustu da zelet ouz unan deus fartienou, i deus c'hoariet a ze en tre de ronden, a ene po d'un italianez an vet Greta Viti, a setu emañ Inès gant ar rewen, hag e tigor gant e pevar, kemera a reiz, e pem, Marek Setri, e partien Vienna, vegret deus an drae alies, ma Marek kontrolmat ar garez en depem, difenara e pevar, hag ben fin e c'halbian souplor vit Marek eftri, dre ma c'haler gwech an amzer c'hoari F pevar diweator. Marek efroer perzien e bourrez, poelek, hag eskop se pevar. A setu, eskop se pevar, ne ket an tol ve gwelet an aliesa, F pevar c'halbian gwelet a liesor. Donc ma zelerien mat an eskop a ze ne ouieke resis petra ober dija. A klaskit deus ten a split, duz ar fet ma vich an eskop hag ar marc'heg oman, o c'hoari marc'heg dap e pevar. A perak gant dio la ze e ro ar marc'heg en an tol mose. Ben a fin m'ave atapet ar marc'heg mose e pevar, e vo c'hoariet depem gant ar rezu. Goude ur vech kilet e detri mose, de dap e pevar, eskop dap de pevar, e de ben a rezu de ingalar blegen, tam mu pevi. Setu, an drae oa be prientet gant on, vel justa. Hag Inès i deus c'hoariet doltrum ronez a chpem, on tol fin, hag a c'hodrouz lan, giz ma velit, ma tap fen e F6 gant ar ronez e fe lamp da roue, hag e tagan e pem, a chomara gourdrozet ar marek. Marek de c'hwer, don ar endro difenara F6 a tagar an eskop, an tol gwela a nemeta ben a fin an vit chomer partien. Hag amañ, e l'er debri e pem Robert Berdustu, pez vich be moyen d'ober, me ar guden zo, ma ta rouanez da E6, e rangfe eskem e rouanezet. A Inès zo hi an da gourez eus a revela, setu e kav gwell mirout a rouanezet war an dablez vigelet taga. Setu, i deus kilet an eskop betri, hag eskop E6 deus perz a rezu. Marteze e c'haller sonjal c'hoari Marek Serc'hwer mose, vit difen epem, met normalement zo fe un tol fin eus perz a rewen. Deus tegan c'hall fer kaout an tol amañ vit kemer ar split gant a rewen. Eus kant pem eilen da yann ar video, pevar, tri, daou, unan, an tol zo Marek Bepem. Ya perak Marek Bepem hag an apal dihincha ar Marek amañ a oa e dec'hwer hag a oa tifen F6. Ve just na ler ket debri mose, en dal ve fe lamp da roue. A setu ma ve c'hoariet gerc'hwer da skwer rouanez F3 hag ar an F6 c'hoaz F-pem a rouanez depem, e c'hodrozan Marek dap dec'hwer ber a lamp e F6 a dare. Setu vich e redie da rezur c'hoar an bennak giz rouanez E6, a cheoaz nezifen kemu a rouanez C6, setu e tap fen mose ber da roue, roue de reiz a tape don tour. Setu a dalek ar pen kentañ eus dija touloù trap giz war bern de garadurioù e pevar e pem. Setu, oa ken avet gant nine bourrez, me dam sonj n'eus ket berrand kemer risklou, setu i deus c'hoari eskop E6 a zo an tol poelek. Setu a tapet ar pez gwering gant Inès, Castelbin,
En gommant et classe Castellibio, on a réussi à inviter non split azé du zarfé de ma viché tal ou tal à rouenner son tour à garoué. A gontol soeus alies vegolet de Marigedo au moment juste à voir, biguarezi et roué, à Roari d'Epevar war l'air, escopétri à Castelhir, sur war, à Mossé clasker taga varzu à roué du, mais grand omni, ou abe prientet car benafin a blégalement ou abe studiet enaro genom, ou abe prientet don tol soeus Marigeftri. A galos carezu Roari escopé frère, taga rouanez FPvar, à Touré iceberg. Peze blanquet dispar vidarewen, Ragnalonke Castelli drememain d'Indanber. Petaille deus gred neuze, roue funan. Eia, rak force. Rag a roue a zo manket den ar vartan mebe normalement. A marteze e rela sonjal e vo trapen un tour, un tambin. Mais vid lare de veillonne, ur vech ma vo c'hoariet HP var, e c'hallo an tour kemer pers, a gar marrek a vo lerke goler eftri eget na vifebet e edaou da me sonj. Setu o variant soueus a ze di an o vid irene bourré sa alies pa brienter partien e chedou posuse klask ya chetu digoradorio nike e re an avet. Roan ez e ya neke fall a rodrouz debris e setri a goudese roan ez edaou lakom e rafe ur fazin ez igual feket roar e rafe apevar benaket vraiment et te fait escop setri dedap setri roan ez edaou per daroué a gaze veler peler mandal vraiment et alan c'hoari roanez de unan a geran land daroué. Chetu, ze nalerke d'autren ve just. Chetu de c'hoari dinez HP var, pezo poelek a mosse e c'hallo achap gant e roué ma c'hoar vezfe kemenze. Tapet ar marrek gant eskop, o gure ma veke tapet e vo marrek depem a vo bar ar blegen alies a ze c'halbean torer. Chetu oa be tapet, me ur fazi e dija eus perz a rezu. Amman, il deus a tape dinez gant ur pezgouerin D, me gwell ve fe bedei a tapou gant pezgouerin C. Mosse, vit mont da atri gant e iskop. Azer furlukin a za da atri, pe neskop da atri, vit stanka ar marrek, goude marrek se c'hwer da skouer, me miche galer c'hoari eskop atri, a diweator goude berc'hwer va debri e derc'hwer. En gomman, meus on doa ben de deri e strukturen a rezu un gwell darit, an daouse zo eilet eget digenvez, da la rede neus gwerina lebet, tro-drode vit difenne, a zezo un drafal va hir dermen. Chetu. Met a tape di doa gant de, pe zo neket an dra gwella, men neket ur fazi braz kenot. Hag eler lakad i fejou da vont mez, pez i dech e ranket ober an ene bourrez kredap, i deus c'hoaret marreg epe var, boun, hag a ze e leusk C6, a C6 da zo moyen deus ebri villar de varionne, peso goude marreg ar c'hwer, c'hoanez FP var marreg sepem, inez a zonje dei viche tapet di skop, a pez viche kebe ur gwall afer, me gure etal voudus vit taga F6, a ze evelam gant ar marreg e gepem, a rouanez a gant eskop e c'halom taga ar pez gwerin F6 e gwer amman. Chetu e kavedei oa gwell dioren i fejou puan an pe gwir un da gourez, zun dra a bouez en echedou an gure an danve an niver a bejou a zo on dra, me alies ve poezus a klask kaout pejou bir vidik dioren ar buan a posup. Chetu penaos dioren, ma eskop etri. Eskop etri ta. Ok, mosse e prest an tour de zon. A gaze kredap, i diche ranket du savoir klask skarza an eskop, pe o c'hoari an dra bennak giz marreg ar c'hwer marreg sepem, pe o c'hoari seprouer a depem var l'air vit stanka an eskop. Chiwas, deus ket gredeus de c'hwer, a gwell a ze vidon, hag amman zeus kalz stol ukrin a ze evit ar ewen. Neus e petra zonj d'or, petra a rafer c'hiz. Pem, pevar, tri, daou, unan. Moi en zo c'hoari marreg gepem fi an tol gwella, tagar a F6, ter gwech, a tagara ar marreg, chetu redie de deus ebri. Debre ar an endro gant H, hag a ze veler pal HP var, oa ket kemeuse bunta H betek pen, met digor ir gol an H kentor, vit taga H6. Penaos e c'hall trai fall an tra ouid a rezu, bremañ psalit, goude marreg se c'hwer,
Iralon, Huari Rouanez HP var, vite clask débris H6, Chiwa c'est Tofi un escope, et FPM, d'azifen. Agament avait fait qu'une false évidemment résu. Nous est penos au beurre en main, vite gouni d'ar split. Ar gwell a tradober zo c'hoari gerwer. On tolker gerwer a digeri ar golonen h dririt. Ar poentarza a nie, da la rede stankede ar pez gwerin F6, nal ket debre blanc mort en eskop. Eus e debret vefe mose gant h. A bremañ, c'hallan c'hoari rouanez h daou. Dedon a ben da eila an tour hag ar rouanez, a penaos c'hal ober a rezu. Vit chom eb beran lammet, men neus ketu. Chetu, a ze don arre rouanez h6, hag evo droug kenan. Chetu, ze vech eber an dra gwell a d'ober. Mais Inès, il de se roariet andra le nom doare pouelek, tour et une an, zo pouelek kenan a lak adera a ze izour a dal de rouanez. A gaze kreda oa poen bras klask eskem a rouanezet a endal e vo taget a rezu an tourmigré goude rouanez e frouer. A ze mave eskemet a rouanezet e teuer tostor da ingala an trao, non mout. Je tu goude marek gepem, marek dap gepem, rouanez dap f frouer, g f frouer, h gepem, f gepem a gondrabenak vel tour h pem, vichebe pe adra de daga c'hoaz, gant ar e wen gwele darer manket dioren mat pejou a rezu, an deus ebri gise, a ge chom spletus vid a wen, me vichekebe hu un giz ma vant da hui ben un nebeut tolioù. Chetu, i deus c'hoariet d'an enebourez se plas rouanez e frouer marek D16. Inès a faut dei implijou de stankaden se. Chetu gant eskop DP var. Agamañ, ne ouie ket marse oa an keniet a enebourez hag i deus c'hoaret revun, c'hoari di deus sepem. Hag a zo o melfazi. Hag a ze, i doa c'hoari d'an tol, i doa lakaet an enebourez da zilezel ar bartien var an tom, ma karez, dioustu. Neuze, petra in tolse. Pem, pevar, tri, dou, unan, gourremenou d'are o deus kavet gizinez, an taktik tour d'ap e pevar, e ya, gallout an debri ar marek, gauche de berak, ba rak mave at tapet gant ar rouanez, nez e branket ar rouanez d'an hat, at tapet vefe, hag em efe kollet d'an ve. Mais dihin chemeus ar rouanez diouz difen F6. Chetu tapet de F6 gant ber da roue, redie da roue d'avant da H6, a bremañ sur oar rebelit bremañ, gallout a ran debri e G6 gant an eskop pe gant ar rouanez ive, hag ober lamp da roue. Chetu, ur bartien ver oa, deus perz Inès, flastre d'an enebourez ganti, a diskouzara pegen dangerus e c'hall bezañ seut digora durius weus, a pegen bareg e hi bar an taktik. Chetu heti a reomp a pep gweladei a ze vit fin ar championat, marteze vo ur video all di war ifen. Ma fodeur heulia izroiouker hag i fartiennou, e lakin link an vant dindan mar ali klika a heulia an trao, pep a partiennou ve bamde de d'erreur goude mern. Chetu misanj deus plijet d'or, ken a c'hent tro.